أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خش كبرى البراهية همي تشتاهي بيا مش خدي تعالى أوى رب العالمين بعظمته خا نافت خويت بيروز مبارك بخاطر في روجا هوصا بيروز مبارك أفسعته هوصا بيروز مبارك. رب العالمين قلنا هيت مهم يبغى فرينيتن بري مهم يبدت باشي وقنجيه وشاكيه ما بذريتا ما الدنيا دا وقيامتي داش بلا ومصيبة الدنيا وقيامتي دا بارزيتن. شاو رب العالمين أمت مالت خدا كوم كرين وصى رب العالمين مد بهشت دا ادبن سيبر عرش خوا البر حوض پیغمبری صلوات خدا تعالى السر بيت مهميال ويري كوم بكت ادبحشت دا مشاد وبختور بكتن. يا ربي هر كسكي توشي قلناه معصيته با يا ربي تو قلناه معصيت بي بغفرين و بري بدا يچاكي و باشه. يا ربي هر كسكي باش بيت باشتر لي بك. يا ربي هر كسكي تركك خلد دا چي بيتن يا ربي درسك بده بزفري تفسر ريكا راس. يا ربي تو قرآن بو مبكي روناهي الدنيا دا وتقبري دا وتقيامت دا وتبحشت دا درجات ما بي بلند ببن. قال لي خشكو برا اف قرآنه وكي ما قوتي برينيكا أبا چن خطبه ودين همي اف قرآنية آخفتنا خد تعالى يا بيف رب العالمين بو جهان همية وبتايبت بو إيمان دارا وبتايبتش إيمان دارا بو مسلمانة. قال كافر اف قرآنه فعلا جيانا مدى بو مبيت روناهي بذي قرآنه أمشين بزانين كأم السريكة كراست آنه. هكي اف قرآنه وقت آيات تويت هنا بيرت ما آن إيك بيرامه و آيات قرآنت إينيت هكا فعلا أم ديف دا چون أفا روناهيك و دي برمه دا تريكا راست. اگر ما پشتا خدایه و ام دیف شهوات و نزوات خواه چون دی برف برزبون و چین جیل اولی صحابه پیغمبر علیه الصلاة والسلام و او کست ایمان پی ایناین دیو قرآن چون خوشیا دنیای و قیامت بدست خواه و اینا. اگر امجی و قرآن بو خبکین ریک و الدیف دا بچین دی خوشیا دنیای و قیامت بین شبر هندی خود تعالی و قرآن پیروز زد بجید إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. نه أو ياش هميا باشتر ريكاش هميا راستر ريكاش هميا چتر اف قرآن بريت الدتوي فجاش بر هندي أول دي في قرآن بچید چجاره خسارت نينه إلا يسركفتي الدنيا دا وقيامتي دا. فجاش بر هندي قال لي خشكو برا فرا أم بهن سحكين خو وخوب دين برسي برا آيات قرآنه وقياسا خابكين وبزانين كا ام چن نزيك خود تعالى نه چن ام جدينين. يعني وكي من قلت بريني که عبادة نبهند عبادت سرما فرضة بس نه معناه اگر من نویش کر و من روجیت خوا گرتن و هر پنج فرضت خوا چوم مزگفته و شف نویش کرن و حج خوا او تشتت خود تعالى سر من فرض کر خیر من کر خلاص. قياسي منو تأف قرآنية حقي وي از دانم حق او تشتي قرآن قوتي باطلة من دانا الدفخة باطل اهاشني از بالصلماني درستم. شبر هندي الصحابة چه تقول تابعية؟ تقول الصحابة نبقى لك عبادتي جهشتنا او مرتبة خد تعالى كرينة تيدا و او جهة او منزلة رب العالمين داية. قلتي بس تشتكي كد والدليوان دا يعني بحث تابعيات قلتي او عبادتها هند كان صحابة هند عبادت نتكر بس چیه؟ إيمانك قايم في قرآنها بوقتي خد تعالى قلت افتش نابيت نابيت خلاص خوش دير تخس هكا قلت ادرسته او تشتتكر جاش بر هندي ام بهن سحكي نخا. Xwe biêxîne di bin sîbera ayetekê evrûke de û sehkeynê ka em çend nêzîkîn û çend jê dîrîn. Rebbil Alemîn di Qur'ana pîroz de Suret-el Maîde ayeta nehê de dibêjît ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne lillahî şuhedae bil qist ve la yecrimennekum şene'anu qewmin ala ella te'dilû i'dilû huve eqrebu litteqwa vettequllah innallahe xebîrun bima te'melûn. Xwedê Teala di vê ayetê de gaziya bo ehlê îmanê ye. Ya eyyuhellezîne amenû. Yanî ew kesê îman Xwedê Teala înay. Ew kesê îmanê pêxemberî înay. Ew kesê îmanê vê Quranê înay Xwedê Teala yê gazî wî diket. Dibêje çi dibêjtê? Kûnû qewwamîne lillah şuhedae bil qist. Yanî bo Xwedê rabin. Wextê tu di meclisekî de axiftinekê dikey bo Xwedê bike. Wextê tu li ser sosyal medya ce Facebook bît te hebît, Instagram ka çi new'ê sosyal medya tu bi kar tînî qewamîne lillah divêt însan bo Xwedê peyva xwe bêjît. Bizanît ev axiftine şehdedan e û bizanît ev axiftine ser wî hisêb e. Aha ji ber hindê pêxemberê me eleyhî selatû weselam bêjte me, Men kane yu'minu billahi vel yevmil axir, ew kesê îman bi Xwedê Teala hebît û bi pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hebît, felyekul xeyren ew liyasmut. An axiftina xêrê bêje an xwe bêdeng ke. Eger tu neşêy, te ew cüret nebît, te ew şiyan nebît, ji ber hindek egera tu neşêy bêjî elleqelle xwe bêdeng ke, xwe gunehbar neke, qiyameta xwe bi dinya xeyrê xwe nefirûşe. Felyekul xeyren an axiftina xêrê bêje eger tu neşêy ji ber her egereka dîtir bîtin xwe bêdeng key baştir e. Bes heger axiftina xêrê tu te hebî tu bêjî ewa ji hemiya baştir e. Çunku Pêxember eleyhî selat wesselam bêjît baştirîn new'ê cîhadê. Baştirîn new'ê cîhadê ew e ne ew e tu xedarê rakey biçî dijminê xwe bikujî eger te kuşt ew te dîfa ji axa xwe ji namîsa xwe ji malê xwe ka çi eger hene te dîfa jê kir û tu hatiye şehîdkirin ew şehîd e. Bes berztirîn new'ê cîhadê çi ye? Kelîmetu heqqin inde sultanîn cair. Tu li dev kesekê sitemkar, zalim, tu axiftina heqiyê bêjî. Vija ji ber hindî gelî xişk û bira heqî ya te'l e, heqî ya nexweş e, heqî mirovî tûşî bela û musîbeta diket. Heqî dibîte balansek bo te ku tu dimînîye ser rêka rast an ser rêka xelet. Eger tu bişêy wê axiftinê bêjî bêje. Eger tu neşêy xwe bêdeng key baştir e ji pişta zalimî bigirî an pişta ew însanê neheq bigirî. Ji ber hindî gelî xişk û bira wextê em xwe dibînîn ev ayete bo me dihên û mewqifê xwe em ê dibînîn her yekê ji me şêt hesaba xwe biket. Çend ehlê Qur'anê ye û çend yê ji Qur'anê dîr e. Çend nêzîkî pêxemberî ye silavê Xwedê Teala ser min xweştiviyê me ye em çend nêzîkî wî ne çend ji wî dîrîn. Çendê kevîne di bin sîbera erşî de çendê jê dîr kevîn. Çendê ji hewza pêxemberî eleyhî selatû weselam û ji destê wî yê pîroz û mibarek avê vexwîn an ne a hukm li wêrê em dê sehkeyne xwe em çend nêzîkî ayetê di Xwedê Tealayê ne û çend em dey xwe deyne bin sîbera wê Qur'anê. Ka axiftina Xwedê Teala eva di Qur'anê de bo me nazil kirî ew ya bi ser hemiya keftiye an axiftinê di hindek şexs û mirova bi ser keftiye li wêrê însan qerarê wergirîtin. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjîtin kûnû qewwamîne lillah şuhedae bil qist. Wextê tu diaxivî, tu dinivêsî, sosyal bizane ev e şehdeyet û yê dey. Û roja qiyametê Xwedê Teala dê hisêbê ser te ket û dê li gel te ket. Vêca ji ber hindê gelek kafir e însan yê hişyar bît. Ji ber hindê dibêjît ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Yani eger ma beyna te û êkî dijminatî jî hebît, xîndarî jî hebît, kuştin jî hebît, nexweşî û silbûn û ecizbûn jî hebît, dagîrker jî bît, divê tu edaletê bikî. Neçiye canibê zulmê de. Çunku Xwedê Teala zulmê hejê nekiriye û hej zalima jî nake. İnnallaha la yuhibbu zalimin. İnnallaha harram ala nefsihi zulm. Xwedê Teala ser nefse xwe zulma heram kirî. Ya ser me jî heram kirî. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek afere însan gelekê hişyar bît û baş xwe hişyar ketin sehketê berevkîrê ve çît. Vêca ji ber hindî gelî xişk û bira eger em bihê sehkeyne di vê suretê de ewa Xwedê Teala behs ketin suretil. Suret Maide de berî hingê Xwedê Teala bo me behsê çi diket? Da tu baş tê bigihî û bizanî geleka fere însan zivrî teve Qur'ana xwe û sehketê bo çi Xwedê Teala van behsa bo me. Bire xerî Xwedê Teala bêj ya eyyuhellezîne amenû îzâ qumtum île's-salâti fexsilû wucûhekum ve eydîkum île'l-merâfiqi wemsehû bi-ru'ûsikum ayeta destnivêjê bo me dibêjîtin. Berî hemî tişta bo me behsê hindê diket û gazî bo ehlê îmanê ye. Yanî çawa nivêj ser te ferz e. Çawa nivêj nahê te kirin eger tu dest nivêja xwe bi diristayî neşûyî. Eger av jî nebî divê tu teyemmumê bikey, xwe hazir bikey, xwe amade bikey bo taetî û bo îbadetî ku tu beramberî Xwedê xwe rawestî, her wisa fere ew tiştê dîv da jî tu bikey. Çawa nivêja te û destnivêja te bo te ya giring e, ah ev mebadiê dîtir jî gelekî giring in. Ji wê nivêjê kêmtir eger pitirtir nebît kêmtir nîne. Divê tu bi hişyarî sehkê yê. Ji ber hindê ji dîv de Xwedê Teala çi dibêjîtin? Dîv ayeta destnivêjê ema ayeta dîv de ayeta destnivêjê ayeta şeşê ye ya heftê çi dibêjte me? Wezkurû ni'metellahi aleykum ve mîthaqehu lezî wathaqekum bih. Îz qultum semi'na ve ata'na. Dibêjîtin berexedê hizra xwe û ni'met û fedlê Xwedê Teala wê li gel hewe kirî. Ev ni'metê Rabbil Alemînî li gel me kirîn hemiya divê bîn me bîra xwe. Û bizanim her ni'meteka min heye ji dev Xwedê Teala ne ji dev kesekê dîtir e. Rabbil Alemînî ya li gel min kirî ne kesekê dîtir li gel min kiriye û dibêjîtin û kîşkê bîra xwe û çi bînin? Ve mîthaqakum ellezî ve mîthaquhu ellezî wathaqakum bih ew dû ew ew sûz û peyman ew ê ma beyna hewe û Rebbê hewe de. Hindek mufessir gotî ew e wextê Xwedê Teala Adem xulqiyet kirî û destê xwe li pişta Ademî kirî û zurriyeta Ademî ji wextê Ademî û heta roja qiyametê kadê çend beşeriyet hête ser erdî Xwedê Teala kirine destê xwe de û gotî feeşhedtuhum feeşhedtum ala enfusihim elestu bi rabbikum qalu bela. Behsê wê ye. Hindeka gotiye her mîthaqek, her soz û peymanek Xwedê Teala di vê kîtabê de bo te nazil kirî û te bîr û bawer pê înay, eve ehde û soze di mabeyna te û Xwedê Teala de. Rebbil Alemîn yê bîra te di wê vê mîthaqê tînî, di van soz û peymanat înîtin ka te tu li dîv de çûy an ne, te pêgirî pê kiriye an ne. Aha ji ber hindê çawa nivêj û destnivêj ya fere, bîra xwe van mewsiqa, van soz û peymana hemiya bîne. Wişnî dibêjte te ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne lîllah şuhedae bilqist. Işnî behsê hindê diket. Yanî temhîdekê û hazirbûnekê bo me diketin. Dibêjîtin evan tişta jê kiferin destnivêjê û nivêjê û hemî tiştê dîtir ew soz û peymanê di mabeyna te û Rebbê te de Divê tu yê lê hişyar bî. Divê tu pêgiriyê pê bikey. Divê tu li dîv da biçî eger tu tu fi'len ehlê Qur'anê bî. Eger fi'len te divêt Qur'an ronahî bît bo te di dinyayê de. Eger fi'len te divêt ev Qur'ane di qebrê te yê teng û tarî de bo te berfireh ket û ron ketin. Eger te divêt ev Qur'ane bo te ser siratê bî te ronahiyek û te derbas kete rexê dî, Ah eve ye ku tu çend îltîzamê pê dikeyî evrûke. Eger te divêt mîzana te roja qiyametê giran bît, divêt tu sehkeyê evrûke tu çend vê Quranê bi xwe dikeye rêk û tu li dîv de çî. Ah pê dê derecê te di biheştê de bilind ke û dê te ji wan tengaviya xiraka xilas ketin. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fer e. Wextê em zivirîne ve Qurana xwe, divêt em sehkeyîne xwe her mewqifekî em dikevîne tê de. Ez bihêm sehkemê Qur'anê Xwedê Teala peyvêt Rebbil Alemînî çi ji wana şirîntir nînin û mesleheta kesekî dê jî têda nîne ha ji bilî mesleheta ew ewe Xwedê Teala çiku ne axiftina Zeyd û Emrî ye wellahî tu mesleheta filan an filan hizbê û filan hizbê ye faydê filan grûpê û filan grûpê ye ne axiftina Xwedê Teala ye bo mesleheta însaniyetê û beşeriyetê. Da beşer bi şê ciyaneka xweş û rehet û bextewer bijîtin. Her her cihekê edalet tê de hebît, xelkê wê jiyaneka xweş û rehet û bextewer jî. Ew biborin. Ew erdê edalet tê de nemînîtin, xelk neşê tê de bijîtin. Ne bes belkî darûbar û heywanet jî ji zulma beşerî neşêt bijîtin. Îca ji hindê gelî xişk û bira, geleka fere însan bi zivrî teve sehkete Qur'anê, Û sehkete xwe ka çend nêzîk e çend dîr e. Tiştî gelek can eger însan sehkete Quranê. Rebbil Alemîn yanî gelek cara hindek ayeta bo me tînîtin bi şêweyekî dîtir wel me diket ku fi'len em zanîn ehemmiyeta va tişta çend e. Sehkê di vê ayetê de wekî me gotî Xwedê Teala gazî ket bêjtiya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne lillah yanî bo Xwedê rabin şuhedaa bil qist şehdeyê bi edaletê bikin. Di Sûret Nîsa de sehkê Xwedê Teala çi dibêjte me? Ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bil qist. Li vêrê her gotî qewwamîne lillah yanî bo Xwedê rabin li vêrê dibêjît qewwamîne bil qist. Êkî ji navê Xwedê Teala el edl. Yanî wextê tu bo Xwedê radibûyî, wextê tu bo edaletê radibî, bo heqiyê radibî, tu yê bo Xwedê radibî. Baş bizane. Wextê tu bo Xwedê radibî, tu yê bo edaletê radibî, tu yê bo Xwedê radibî. Baş e heke tu bo zulmê rabûyî. Heke axiftina te û peyva tu dinivêsî sosyal medya de belave dikey bo zulmê bîtin, mena tu li gel Xwedê nînî. Û eger tu li gel Xwedê nebî, musîbeteka geleka mezin e. Eger ehlê îmanê bî, musîbeteka geleka mezin e. Ma beyna xwe û Xwedê xwe te dîr êxist. Ji ber hindê gelê xişk bira gelek geleka hesas e. Ji ber hindê jî pêxember dibêjte me felyequl xeyran ew liyasmut. Eger axiftina xêrê te hebî dibêje eger ne bêdeng ke. Cihê destê zalimî negire. Baş e. Ji ber hindê Xwedê Teala Suret Nisa de dibêjte me ya eyyuhellezîne amenû kûnû qewwamîne bil qistî şuhedaa lillah. Çawa êdî ew êdî şehade bil qista el vêrê şehudaa şuhedaa lillah. Yani cihê wan gorî. Yani wextê tu bi edaletê dikey Tu yê li dîv peyva Xwedê Teala çi. Heger tu bi edaletê nekey, tu yê pişta xwe deye peyva Xwedê Teala. Û ew ê pişta xwe dete pişta xwe dete peyva Xwedê Teala, Rabbil Alemîn jî nesullahe fenesiyehum. Eger tu li vêrê peyvê Xwedê Teala ji bîr key, Xwedê Teala tengaviya da jî dê te ji bîr ke. Di dinyayê de û di qiyametê de. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Însanê bisilman hişyar bî tu nû sehkete xwe. Çi cara unsuriyet wel me neketin. Unsuriyet bû gelek cara unsuriyeta hay bû binemala xwe, bû eşîreta xwe, bû hizb û grûpêt xwe. Ka çi tişte te bîr û bawer pê hey? Arîşe nîne te çi bîr û bawer pê heye. Arîşeya tindê de heke tu teassubê bikey. Heke em teassubê bikeyn û hindek mirova li ber dilê xwe reş keyn, bêyî em sehkeynê çend edl e û çend heq e û çend batil e, ne li dîv ehwaêt xwe ez dê bi keyfa xwe tiştî keme heq û batil. Divêt min mîzanek hebîtin. Ez bi wî mîzanî bikêşim û bipîvim. Û ji nî bizanim ez çend nêzîkî heqiyê me. Çi ji Quranê û peyvê Xwedê Teala de mîzaneka baştir nîne tu bizanî ka tu çendê diristî çendê xeletî. Ne axiftina, ne dîv hewayê nefsê xwe. Hewayê nefsa xwe daîmen şeytan berê me dide hindê. Min got te hewe jî ji ewilî. Heqiya te'l e, heqiya nexweş e. Dê heqê wê heqiyê dey. Dê zerîbê dey wextê tu li dîv wê heqiyê çî. Bes ew zerîbe ya xweş e tu dinyayê de bidey, berê li qiyametê bidey û însan şermizar bibînin. Ja ji ber hindî gelî xişk û bira. Ekser piştî van ayeta Xwedê Teala çi dibêjte me? Wellezîne keferû we kezzebû biayatina ulaike ashabul cehîm. Berê xeyrê behsê nivêjê nekir, behsê rojê nekir. Yê behsê edaletê diket. Yê dibêjît wellezîne keferû we kezzebû. Yanî eger ez dîf edaletê û heqiyê neçûm menayê min çi kir? Min tekzîb haşa lillah bi axiftin di Xwedê Teala kirin. Yanî rast e ez nabê ez ê bêjim eşhedû en la îlahe illallah û eşhedû enne Muhammeden Resulullah ez ê nivêjê di xwe dikem. Bes fi'lê min, kiryarêt min nîşahindê den ku min bawerî bi vê ayetê nîne. Ez vê ayetê nakem. Ez piştgîriya vê ayê peyva Xwedê Teala nakem. Ez piştgîriya Zeyd û Emr û filan û bêvana dikem. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjit wellezîne keferû we kezzebû biayatina ulaike ashabul cehîm. Û ekser dîv de çi dibêjite me ya eyyuhellezîne amenû zkurû ni'metellahi aleykum iz hemme qewmun en yebsutû ileykum eydiyehum fekeffû fekeffe eydiyehum ankum wettequllah ve alallahi felyetewekkelil mu'minûn. Hişyar bin gelî îmandara, bîra xwe bînin. Çend tangaviya Xwedê Teala hînê di qurtal kirîn. Çawa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wextê ciya hewl day wî bir ku temen ev. Tefsîra vê ayetê ez sebebê xwe yê hey wextê pêxember çûye Benû Nezîr da hindek bi xeletî ve hatine kuştin da xîna wan den îna gotê heke harîkariya me biken wextê çûyn gotê li vêrê rîne xwarê em dê çîn bo te para kom keyn û dê firavînekê bo te hazir keyn gotê yekê here berekî hindav serê wî tê bêxe ser serê wî belkî bala wî ji me vebîtin Cibrîl hatê û gotê Min Xwedê Teala xilas kir. Bîra pêxemberî tînît. Em jî bîra xwe bînîn. Gelê xîşk û bira çend tengaviya em ketînê. Wek millet eger em baş bîra xwe bînîn. Em hemî axleba me yê wî wextî de jiyan wextê Be'sî ser hukmî. It xewna da jî me ne dît ew dê ser hukmî rabin. Xwedê Teala bo me bi sanahî êk lê musallat kir ser serê me rakir. Heyata xwe me bawer nedikir em dê li cihekî azad, şên û serbest jîn. Xwedê Teala ew tişt bi destê me ve îna. Divê di bîra xwe vê nimetê bînîn. Kufr bi vê nimetê nekeyn. Kufr ne bes ew kufr e însan kufrê bi Xwedê Teala û pêxember. Ew nimeta Xwedê Teala daye te tu heqê wê nimetê nedeyê tu yê kufrê bi wê nimetê dikey. Aha ji hindê gelê xişk û bira gelek gelek kafer e însanê bisulman û însanê îmandar baş baş hizira xwe bikete di van tişta de. Ji ber hindê ev ehdathê dîmahîkê de çêbûy. Yani her min gelek hez kir ez xwe jê dîr bêxim. Bes ez gunehekê tirsiyam wek însan eger ilmek û zanînek hebît eger negihîn te xelkî neku roja qiyametê Xwedê Teala heq û hisêbê li gel me biketin. Em hemî zanîn Kurdistan hissa ne. Her hizbekî hissa xwe ya heye. Nabêjim ehzabêt qewmî û yêt elmanî û yêt îsa hemî hizba. Her yekî hissa xwe ya heye. Pêkbûna wan û pêknehatina wan ser esasê muhasaseyê ka kî pitirtir hissa dê gihnê. Ew ê dibîte hakim, ew ê dibîte mudîr daîre, ew ê dibîte mudîrê mudîr ammek, ew ê dibîte wezîrek. Eger di hizbekê de nebît naçîte tu wî cihî de. Em hemî zanîn. Em xelkê wî welatî ne. Em ji Merîxê nehatîne xarê. Em hemî zanîn muhasese ye û herekê dîf esasê xwe yê hizbî çîte twêrê de. Ne dîf muehelatê xwe û ne dîf şiyanê xwe. Heker însanekê musteqil bît xudan hêz û şiyan jî bîtin, eger neçîte di nav hizbekê de di grûpekê de neşê biçîte tê de. Hetanî ke ehzabêt me yêt îslamî berî em dê bêjin û piştîngê çîne yêt qewmî me bidî. Hetanî ke em neşiyayne serokê hizbekê rakeyn û êkê dî bidanî neşînê. Here sehkê ehzabêt îslamî her nefsa wî şexsî ye ji salêt nû ta da hetanî ke her ewê seroka wê hizbê diket. Her wekû tapûye ser navê wî kesekê dît wê hizbê danîne neşêt raket. Ehzabêt me yêt qewmî ji her hosa û ehzabêt me yêt ilmanî ji her hosa. Wek modeleke twêrê de û lewa jî însanên ehel her kesekê wela bi wan mirova hebît dê çît bîte wezîr û dê çît bîte mudîr am û dê çît bîte dê çît bîte hemî tişt. Şindê gelê xişk û bira qiyameta xwe nede bi dinya xeyrî xwe ew ê xweşiye û lezzetê bo xwe vê dinyayê diben ez rabim xwe dev Xwedê Teala Gunehbar bikem da êk xweşiyê dinyayê de bibe. Çi mecbûr î? Însan heke axiftina heqiyê bişît bêjît bêjît eger neşêt bila neketin. Çi ji ber hindê gelî xişk û bira ew kesê daxa daxwaza heq û mafê xwe biketin. Mifrûza hebîtin û mical bi wî mirovî hebît daxwaza heqê mafê xwe biket. Eger ez bêjim walla ratibê min têra min naket an min ratibê xwe divêt. Ev e zulmek e, ev e xedrek e. Baba me xwe min xeletî jî kir, te ez sicin kirim. Erê eyalê wî û xêzana wî û mala wî û kesûkarê wî erê heq û maf nîne. Babê xwe, birayê xwe, xişka xwe ka kî ye ew ê tê te girtin biçît bibînîtin. Hindek hiqûqê besît in yê însanî însanî ji bilî îslamê însanî yên tu vê te ve hebî. Tu êkî men'ekey çar heyva û şeş heyva kes û karê xwe bînî kes jê çi çi jê niza ka edalet. Işnî êkî tabiî hizbekê bê mehkeme ka siwarî pindek mirova pête kirin. Yani divêt ev mehkemê hosa heke hebin jî elenî ser televîzyonê bikin da xelk bibînî. Tohma van çi ye? Yani bîra min têt xwe wextê Be'siya da mehkemt thewre kabrayek carek ez gelekî biçîk bûm. Kabra da mehkemeyê pêkin mehkemt thewre. Kabra wextê çûye dev hakîmî gotî tu hindî hind ez ê qutayim û tehdîdê li min kirîn hema wan çi viyaye min a bûyî tewqî kirî. Gotî ev ev îtîrafate xirq meqbûl nînin. Mehkemt thewre iş îdamê kire deh sal e dibêm ew ew mirov hingî. Ya me hema hemî tişt meqbûl e. Bi çi qanûn, bi çi nîzam, bi çi sistem. Ji ber hindê gelê xişk bira. Zulm ya hête kirinê bes bila em beşdariyê wê zulmê de nekeyn. Bila destê me nekevî tedxîna Huseynî de. Em jî beşdar nebîn wê xînê de. Bila em xwe jê biparêzîn. Ji ber hindê ulema a wextê behsê Huseynî dikir û ew zulma li Huseynî hate kirinê, gotî Xwedê Teala destê me parast, bila em ezmanê xwe biparêzîn. Vêca em jî eger neşên xêrê û axiftina başiyê bêjîn, eleqe li axiftina xirab jî nebêjîn. Ji ber hindê gelî xişk û bira zalim itmînîtin, hindî xelk hebît pişta zalimî bigirît. Eger yanî hetanî ke wez'ê menteqê û kî yanî gelek cara hindek cara hindek xebera dibêjine serokê Tirkiye ez hez nakim nava bînim. Kabra bo xelkê xwe û miletê xwe yê diket. Jiyana xelkê xwe û miletê xwe xweş kiriye an ne? Erê bo çi yêt min û te? Ma ne ew qewmî ye û bo qewmê xwe yê diket. Yêt me jî ma ne qewmî ne û bi navê qewmî yê diken. Bo çi jiyana xelkê xwe jî xweş nakin? Bo çi rehetiyê nakinet menteqê de? Bo çi rotbêt xelkê? Bo çi û bo çi û bo çi? Ji nî dê zanî kî fi'len qewmî ye û bo qewmê xwe diket û ku kî siyasetê û ticaretê bi qewmê xwe diket. Kî diyanetê bi diristayî bi rê ve dibet û kî ticaretê bi diyanetê diket. Hemî cî mecala de. Ji ber hindê gelê xwe gel te eve bo xwe kire miqyas. Gel eve te kire mîzan tu xelkî pê bikêşî û pîvî inşallah çi cara nakeviyet rêka xelet de. Bes gel te pişta xwe dayê bi xwedê dê berze bî. Ah ev rûke em ê berzey ne çi ku me pişta xwe ya daye vê. Herî kêş me mesalihê wî li gel kê ne dê li gel wî axivim. Ka baş kî vediye dê tiştê xwe de me ber. Na sehkê me ka çend heq e û çend batil e. Lawa em hemiyê zarîbê dideyn. Eger me vê xweşî bikevî te tê de tu vê bizivirîne vê vî menhecî dê xweşiya dinyayê û qiyametê. Ya Rabbî tu bi xatira navê xwe yê pîroz û mibarek key. Tu vê xweşiyê bi rizqê me bikey Qur'anê bo me bikeye ronahî û delîlê dinyayê de û di qiyametê de. Ya Rabbî çi cara wel me nekeyn pişta çi zalima bigirîn. Ya Rabbî wel me bike hemî gava em pişta wî kesî bigirîn ew ê zulm lê hatiye kirinê. Ya Rabbî ew kesê zulmê jî diket rehmekî bi êxe dilî de careka dî berê wî bideye rêka rast Ji rêka guneh û mesiyeta dîr bêxe. Ya Rebbî, xweşiyê û rehetiyê û îtîfaqê bêxiye di nav me beyna me de û miletê me de, berê me bideye wê rêkê ewa tu di dinyayê de û di qiyametê de pêş me razî. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا تراصوا استووا. أعوذ بالله السميع العليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآواه، ووجدك ضالا فهداه، ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم انت السلام. قال خش كبرى ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادة وقبيل كات او كسي ورقة تاكسي نهاتين ورقة تاكسي تلويرها او ناف دانا بالشيت الجل اوفيس ان شاء الله باخوفيت. The 2020 tax receipt have been mailed out to whom, to anybody who made the donation. If you don't receive it yet, please stop by the office. There will be some letter there in the table also. Salahuddin Center opened the masjid for Fajr and Isha prayer. Inshallah, door will open 15 minutes before the Iqamah and close 15 minutes after the prayer. مزگف دیا وکیلی بید بونویجا سپیده و عیشا سکجول الویره بری اقامت 15 دقیقه دیوه بید و پشتی نویجه 15 دقیقه دیته گرتن. انشالله مردانه بن گل مزگفت آخا خدای تعالی برکت پیختت که مالت عیالت ودا. Do not forget your masjid, be generous may and donate for the masjid. May Allah bless you and your family. هر حوصا من ساخت هین هر کسی که نساخت و نیاسی بین سر بیره خو دعا بو همیا بك خدای تعالی شفا و سلامتی بو همیا فريكت. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد لهم عافيتهم وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم آمين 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 وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.